Mekgwa le meetlo ya Bajude. Jesu o fumanana o kopana le barutwa le Bajude ba bolokang melao le metheo ya bona le meetlo ya bona. Ebe Jesu o reng tabeng ena? Mme re tlo ithuta ka taba ya hona Jesu o itseng ha shebana le mekgwa le meetlo ya Bajude. Mme thuto ya rona re tla re nka ho tloha ho Mareka kgaolo ya bosupa temana le shule metswi meraro temana pele ho isa temana le shule meraro empa ka jeno a tla nka ho tloha temana ya pele ho isa temana ya bosupa. Timana bohlano mona hore ana barutwa ba hao ha ba ikeng ka mokgwa wa baholo ha ba ija bohobe ka matsoho a sa hatlelwang. Ke potso ya moifo o hlahang Jerusalema o kopanang le Jesu o tlang ho Jesu o hlile o rometswe ke Bafarisi le ke bangodi ba Jerusalema hore ba botse Jesu moo a ntseng a tsamaya teng hore na ho etsela jwang. Jwale ke mo re fumanang temana ya botshelela mona aba araba a re ho bona. Isaiah ona profete hantle bakeng sa lona ba ikaketse ka moo ho ngodilweng ka teng ha thwe setjhaba sena se ntlhompha ka melomo empa dipelo tsa bona di hole le nna. Mmuhi mantswe ana a Jesu ana tswa ho Isaiah kgaolo ya 29 temana ya 13 lo Ezekiel kgaolo ya 33 temana 31. Jesu se a se bolela hore lona Bafarisi lona bangodi bana lona bana ba ka plaka le se le fela le etsa seo se nyatsitsweng ke modimo ka molomo wa Isaiah na le Ezekiel. Le se le fela le etsa ntho yana eo morena modimo a e nyatsitseng a e bua ka molomo wa Isaiah le Ezekiel na. Le fela le pheta tshebeletso ya le fela ka pele ho modimo le hona le ntse le tsa jwale le hona jwale ke eng eo le etsa ke eng ena eo le etsa ha le ruta tseo e leng molao wa batho e leng temana ena bosupa le etsang ha ka la ruta di molao wa batho. Jesu a tswela pele ho bua ka thata ka ho bona re le tlohela molao wa modimo kapa e batho ba ena ke tradition taba e ne bitswa tradition le tlohela molao wa modimo le nka tradition. Le bua ka taba hlatswa ya dipitsa le ya mahobe le mehope mme le etsa jwalo le tse ngata hape ho feta moo ke temana ya bobedi. Le fanana ka tradition fela ha ona mo le yang teng hobaneng ha ntse le pheta taba eo lo ya pele lo fitlela hona jwale na le tsetsang jwalo ke maseo Jesu ha kopana le batho bana ba tshwereng meetlo le ya bona. Wana mmuhi wana moreri wana moruti ise le wena mefangkhedi neheletsano ena ya mantswe dipakeng tsa Jesu le Bafarisi le bangodi e ne se ntle ho hang. Jesu na halefile haholo ona halefile haholo ka ha se besa ka lebaka la hobane thuto ya rona se besa thuto ya ka ke hore wena o tlotse hona hantle ntle e fangkhedi ena mareka e reng hantle mareka ona reng thutong ena ona ruta eng. Ke hopa re tle re shebe heta bena re o tlolohe ka taba eo reng thuto ya rona e re fumana mona ke eng. Taba tsena ga tsebo hore mareka ona ngolla ba Kriste ba se lohetseng bo Kristeng mane Roma mme ona reng thuto ena nga fana ka yona ke efeng. Thuto eo ke thuto ya rona le rona ho ba balang evangeli ka je ha ke qale pele ke o lemosa taba ena
hore ke kgaolo yane ya bosupa temana ya pele ho isa temana ya 13. Mme karolo yona eo ke e thabisitseng phutheho ya Roma ka mokgwa o makatsang, ka hore ho yona ba ithuta molao wa Modimo le rona ditlwaelo le meetlo ke ho kae moo di kopanang teng kapa le moo di hananang teng. Ke ho kae moo ditlwaelo, ke kae moo meetlo e hananang le molao wa Modimo kapa e dumellanang le ona. Ka lebaka lena ke kopa hore re tle re butle thutong ena ya rona ha ntse re sheba taba ya mofuta ona. Ha re shebe Bafarisi e ne se baprista ho hang. E ne e le sehlopha se seng ka hara dihlopha tsa Bajude. Ka dihlopha tse ding, ne dihlopha se seng ka hara dihlopha tseo. Ba ne ba inka ba ikarotse kapa ba inka ba arohile ho batho ba bang. Bana ba ipona e le batho ba kgethuweng, ba tshwanetseng ba kgethehile ho feta batho ba bang. Ho lentswe lena hore Mofarisi ke hore ya iponang le ho inka a le ka pele ho ba bang kapa sa tshwane le ba bang. Bana ba inka ba kgethuwelehile, ba sa tshwane le batho ba bang. Mme bongata ba bona ba ne ba fumanwa e le beng ba dikgwebo tse kgolo, ba bang e le batho ba balemi ba etsa mesebetsi e fapafapaneng haholo, ba shebaneng le mabenkele le ding kaofela. Bongata ba bona batho bao, bongata ba bona e ne e le batho bao hangata le yona thuto eo ya sekolong ba sa ruti hakalo molaong, mhle molao wa Morena Modimo bana sa o tsebe hakalo, empa ba ne ba sebetsa ba tsamaya le bangodi e ne le bona ba ba thusang ka hore e re ha ba bala molao ebe bona ba ba bolella hona molao ona o reng. Mme jwale seo ba ne ba senka haholo e ne le hore ba utlwisise molao wa Modimo, empa ba qetetse ba nka molao wa Modimo le botoloki bo hlang ho bangodi. Mme botoloki bo ba bonka bo feta le hona ho bolela molao ka bona hore na molao o reng. Mme bana ba itulela fela ho botoloking ka nako tse ding, ebe ha ba bone hantle seo e leng se fuperweng ke molao wa Morena Modimo moo. Jwale batho bana ba ile ba sitwa hore ba utlwisise hantle molao wa Modimo. Ke boletse hore bangodi e ne le bona batho ba neng ba hlalosa molao, mme re ha ba hlalosa molao oo ebe ka nako nngwe ho fumana hore botoloki ba bona ke bona bo se bo nkuwa ke Bafarisi e le lentswe la Modimo, anthe ne le botoloki hodima taba eo. Hona ho entse hore molao wa Modimo ebe wa hlapollwa, o bonahala o hlapollotswe haholo ke botoloki ba bahlalosi ba bangodi. Jwale Jesu mona o thulana le moifo ona e le boemo o etla ka boemo bona e le moifo o tswang mane Jerusalem. Ha re ke re shebe hore na ho etsahetseng mona, ho itsweng. Ha re kgutleleng temana ya bobedi, ba ne ba bone barutwa ba hae ba bang ba ja bohobe ka matsoho a mabe. Ke temana bobedi, karolwana eo ba ne ba bone barutwa ba hae ba bang ba ja bohobe ka matsoho a mabe. Ho hlatswa matsoho pele motho a ja bohobe e ne le moetlo setjhabeng sa Bajude. E ne se phoso ho etsa jwalo, empa bothata ba Bafarisi e ne le hore ba hlatswa matsoho a bona e le letshwao, ba nka e le letshwao la ho kgetheha wa bona ho mefuta e meng le meng ya batho kapa ho batho ba bang. Re lokela ho utlwisisa taba ena hore Bafarisi ba ne ba re rona ho hlatswa matsoho a rona pele re ja ke hobane re bontsha hore re ba kgetho ba Modimo. Ba ne ba re maikutlong a bona e ka nna ya ba ha re ntse re tswela pele ntse re tsamaya motshehare mona kapa re etsa mesebetsi ya rona mona, re ile ra qetella re thetswa ke baditjhaba,
kapa matsoho a rona a thetsa baditjhaba ka lebaka leo haeba re thitse batho bao re sentse re hlile re fosahetse sentse re sa nepahala ha re a hlweka ka lebaka leo re lokela hore re hlatswe matsoho re ipoloke re kgethehile ke rata hore o e tshware hantle kutlwisiso ena hore ntho e neng ile yona phoso ke mana ba re go hlatswa matsoho a bona ho iba beha e le batho ba lokileng ho feta batho ba bang ke itse ho wena ha ke qala mona ha re nyana mona ke itse ho hlatswa matsoho pele motho a eja tlwaelo eo ya Bajuda ha se ntho e mpe ho hang ha ke re le wena le nna le wena re etsa jwalo hona jwale ke molemong wa hygiene ke molemong wa bohlweki tshwantse ho boloka bohlweki mme le Jesu hantle lona sa lwantshe taba yona eno hore ke phoso haholo seo Jesu a se nyatsitseng dintlheng tsena ke ditaba tse latelang tabeng eno seo Jesu a se nkang a se rutang mono a se hanyetsang a se lwantshang kore taba ya pele hore senkeng taba ya ho hlatswa matsoho a lona e bolela hore dipelo tsa lona di hlatswehile mme le hlwekile mahlong a Modimo ke taba ya pele eo Jesu a e bontshang mona ya rutang hore senkeng taba ya ho hlatswa matsoho a lona e bolela hore dipelo tsa lona di hlatswehile mme di hlwekile ka hare ho lona mahlong a Modimo taba bobedi se ineleng ka botebo tlwaelong ena eba jwale e le sitisa ho boloka seo le molao wa Modimo molao wa lerato rata wa heno jwalo ka ho ithata se tibising maikutlo a lona se tibising tlwaelong ena ebe taba ena e le sitisa hore le bone seo e leng molao wa Modimo ka botlolong ke boletse hore Bakreste ba Roma ba ile ba thabela thuto ena temana ena ya pele ho isa temana ya borobong ya 13 haholo bale ba thabela thuto ena ya mareko hobane hone ho ena le Bakreste ba sokolohileng ka hara Bajuda ba sokoletseng tumelong ya Bokreste hape ho nona le baditjhaba bana ba Roma moo ba bangata bao e seng Bajuda e seng ba ileng ba sokola Bokreste jwale bana ba ipotsa hore na hantlentle ho a lokela na hore ba ileng Bakreste ba keneng ba tswang Bojuda le ba tswang baditjhabeng na ba ka kopana tshebeletsong ya selallo sa morena na ba ka khumama mmoho na ba ka ja bohobeng mmoho na thuto ena e ba thusitse haholo hobane e ba tiiseditse hore ba ka amohela selallo mmoho mme tabe ha se tlolo ya molao wa Modimo ho hang mme morena Modimo o hloka yana taba yana eno ho ba be mmoho ha re boele hape temane ya botshelela mane re batla ntse lena moo Jesu a kgalemang a reng lona ba ikaketse moikaketse ke eng moikaketse ke motho a itlhaisang ka tshobotsi eo hantlentle a seng yona seo a leng sona o se hlahisa eka ke o tjena anthe hantle o tjena a ka hlaha a ipontsha hore ke motho ya nang le lerato anthe hantle motho ena ka hara pelo ya hae e hleke le hloyo haholo seo Jesu a se kgalemang mona ke hore lehloma eka le bolokile molao wa Modimo ka ho phahamisa ho shebanang le lona le phahamisa ho shebanang le lona le ha le hlwekile taba eo e le etsa hore lona le be ka thoko batho ba bang le shebane le lona mme ha le etsa jwalo le hloma eka ha le etsa jwalo le sentse le boloka molao wa Modimo ha le boloke molao wa Modimo ka ho phahamisa dintho tse shebanang le lona ha le phahamisi molao wa Modimo ha le shebana le dintho tse le kgawahanyang le batho ba bang seo e leng sona seno taba eno se tiswa ke Johane ka mantswe ana a reng Johane kgaolo ya 9 temana 41 o re hojane le difofu le ka be le sena sebi empa jwale le
re a bona sebe sa lona se sala ke hona ka taba ya hore o re wena wa bona empa o tlile o sa bone lerato la hao le sa ye ho batho ba bang o ke hona mo phoso ya lone leng hona teng ha Jesu a bua ho Isaiah kgaolo ya 29 yane ileng ga bua ka yona temaneng ha re qala mane temana ya 13 moo mona temaneng ena ya botshelela e hlile mareka ha a bolele hore Jesu na bolela hore ke phoso batho bana ho hlompha modimo ka melomo ya bona ona sa re ke phoso seo a neng a se bolela ke hore ba lokela ho etsa jwalo ka difela le merapelo e hlaha melomong ya bona e le pontsho ya lerato le khumamelo e tiileng ho Morena Modimo ba tshwanetse ho etsa jwalo e le pontsho ebile e le phethahatso ya lerato le tibileng la bona ho Morena Modimo ke kopa hore thuto ya rona re se ke ba telele ngwaneso ke bone hore kana bo e ka ba telele haholwanyane ke kopa re eme mona ngwaneso thutong ena ya 49 e re nang le yona ka jekulena ke sepa hore e ratile thuto ena ke kopa hore re felle mona ka jeno thutong e tlang ga tla tswella pele jwale re se re nka ho tloa temana ya borobedi re be re qetela re phethela ho ya temana ya 13 mme thuto ena ya rona e fella mona mme ke rata hore ke hle ne ke lokisitse thuto e latelang hore re batla hore re tle re shebe sehloho se re reng molao wa modimo o ka hodimo ho ditlwaelo tsa batho kgotso ya Morena Modimo e be le wena kgotso ngwaneso kgotso